guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. No. Wa meru wala ugie silo o. Ovbi Ẹdo mezi no ovbi Ẹdo. Yes. Abo kere no rota do. Wa tiyan re. Eru wala. Ve ya de ba we pon gege. E don poor, no we se gbiyen don rich. Ya de ba. Oni yan release oni boy, oni yere gan. Roland Ehoe. Roland Ehoe, the former Omada. Yes, I'm going to use English. Right. We people should go and call me Roland Ehoe, the former Omada, the deputy Oba of Benin Kingdom, the ex-deputy. Then, for all the atrocity that these men have been committing in Edo land, collaborating with Comrade Tony Kabaka. Comrade Tony Kabaka, the name is also mentioned in this atrocity. Wetin you write? Ehime, abi? Ehime, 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 Ehime aka Don Rishi. Na Don Poor. Ehime. Na Don Poor. Now, ladies and gentlemen, let's go there. We're going to have a lot of audio we're going to play today. You people are going to sit down carefully and listen. You understand? We're going to play this audio. People are going to sit down carefully and listen to all these audios that I'm going to be diagnosing today. Yes. Kate kate. Eruwala, Okeria no, Eruwala. Eruwala, Edo mezi no yedu. Okeria. Eruwala, the matter now. You understand? Nana mi ewe Don Brishi no, Don ye Don, make no ke Don, make no ke gare ge, Ehime, nya nya tie. Go ye san. You understand? No, no fear. A girlfriend there, you got a rem your wa mi moto. Imoto na mu ne Don Richie, ne Don Richie mu ari owa. E Don Richie, ona we, nya tie, a custom, ona we custom moto. The same moto, e Don Richie fi Nigeria. The same car, e Don Richie fi Nigeria. Don Richie. Yoruba say, "Àṣírí ọtún tú, your yansh don open." This matter, ya kiss one time matter. Don Richie, this woman give you car, make you carry go Nigeria. You come say, wetin they call them? What those, what be their name sef? Say, collect the car. And whereas you carry the car go out, now you dey drive for Nigeria. That one dey one side. Then this same woman go summons you for my community, which is Usen, for Awede. And I hear Don Richie of Awede. Don Richie said, in the Europe, in on the Benin. The next day, be 2 days of it. Don Richie and Roland Ehoe, stupid Roland Ehoe, criminal, EFCC meet. Wey still dey prison, so na who ye gan. E Don Richie ve Roland Ehoe and Frank Erabo, the secretary of Benin Traditional Council, they are aware of this issue. Ye wo ge, wa kun ya ti yen. Ajebo, we ga esu hungu. Beni ya expose wa here. Eru we he asu hungu we bo. You understand? They team up and they send some men and some assassin straight to Use to go and be shooting gun. Where they for summon am. Say our Oba don already talk am say that matter should not be judged in Use land. Una dey listen to wetin dem dey do o, cancus inside that palace. If a criminal like Don Richie can still be getting full leg, dey enter palace, go dey commit havoc. Wado Adam, you hear do? Bawo dey smile, yawe gbowe yo. No who am no view. O ha mweme, no gata o hamu. Owo kan vun wu, owo kan ve mi ame ye bo ve, betu wu gare ne. Osmo agwa de mi ame. Don Richie bribe Roland Ehoy to send men order to the Use land, say na Oba of Benin. Na him say make dem no judge the matter. Make dem no summon Don Richie for Use. For Awede. Don Richie. Wow, that way heavy do. Thank God. You know say this life, eh? No, this life, evil no dey end well. Today now, that so-called Bragaduro like Ehoy, where is he? He's already in the EFCC cage. Ogu Don Richie, iye ni ara gbo yen yo. Where your EFCC don pour abi no Don Richie take boy. Where your EFCC we ni ara gbo akpo dogo wa akpo wa akpo hiyo woto. Eva ere nuwe. Eva ere ime wa se ti de ko ni. Ati ko ni obi momo obi yoma. Abi? Omo obi yan ati e. Nuwe. Nugbo oko ya mi. I go play all the audio. Wa down. Abi 419. Kabe chief. E chief ige hon. Abi ige hon ya te. Chief Omede. Ige hon. Chief Omede. Ya ka ata wa chief no ma chief. Abe chief no ma enegbe ni rewebo. E chief no ma enegbe ni rewebo ni gwa buezo. Ni ma na ya buezo he. Ni ma no amu mo sakariya. Iya ti ta pe no ke no je. Wa ya me na asin wa ya. So about this man sitting down here. Because if I get gwe get ban, I mean buwa even no man. I mean buwa even no man. Wa down here. Wa down here. Why you no go anywhere? If you know say you get where, if you put yam for fire, go drop am. Because today this audio, e go e long. This audio we no finish today, we no finish am tomorrow, we no finish am next tomorrow. E can never stop. We'll continue from there. Don Richie and Eruwala, yani mobilizing, sponsoring assassin in Edo State. Why sponsor a criminal in Edo State? This same woman wey go, why that we do, listen. This same woman wey im own godmother go help am lay curse. If that house na im own, Don Richie, if that house no be im own, she come dey claim say na im own. Make that juju kill her. But if na im own, Don Richie wan bend im hand, go back, collect that thing. Make that juju kill Don Richie. It's a very simple curse. E spoil for himself. E spoil for Don Richie. But because Don Richie believe say he get assassin, in the middle of the night, Don Richie mobilize criminals and with some police go this woman house, go beat this woman. Say na Tony Kabaka boys that they be. They say na Tony Kabaka boys. Na they be. This woman, one of his son, we are recording these people. Don Richie dey inside one car. Don Richie come order make they shoot this woman. One of the policeman come say someone is recording. They don see flashlight of camera. They come pursue this woman. So that one come base enter bush. Wey they no take catch am. When they see say they no go catch that boy, now they come take carry this woman go station, arrest this woman go station. Na kill, they wan kill that woman that night. They for no know who kill am, they for no know who do am. But they see wetin Don Richie, with Eruwala. Wetin dem dey do for Benin Kingdom? Oze ni ado wotedo. Yan wetin yan go battle do ya worry awo. Awori awo ba won wa owo owo mare nu mi e wa kin bo mi e. You collect person land, person house. You want to kill am join am. That one not even reach. This same woman wey dey Europe here, Don Richie, say him get some of our Yahoo boys for Nigeria wey dem wan collect money for abroad for client hand. They need account. She need to use this woman document take open account wey dem put money. And una know as Europe be, e get some kind money wey fit enter account. That thing make that woman lost in documents wey dem take open that account. Because Don Richie knows that woman already lost in documents, that woman can never come Nigeria, come follow and drag that property. Don Richie and Eruwala connive together not to release that property, give this woman. In all ramification, we wan carry am go because na dem get level for Benin, na dem get CCID, na dem get Zone 5. Why do I dare kine Don Richie Eruwala do? Edo mesedo. Eruwala beautiful mama. Iye wala, iye wala bi. No wana kwore kwode kwa waya. Emi nuwa ga wu wai. Nuwa awo wai. Ego paro ni ka ya gbaku boy wai. Eruwala no wo kwere. Eruwala no categorically came out on media. We mo omo no kwa ba bie. Ana mi ego da fun we DNA test. O ma mu na go tinye. Yin ga le wo DNA test. O ko nu we ma hin ewe. How can you go and do DNA test? A woman that you didn't sleep with. So my Benin people, if you do all over the world, wetin that one mean? It shows that this man wey call himself Papa Wala, what they call us do mezedo, no do loa, no ho ho, no wetin you call work. Sleeping with married women in Europe. Then you go go Nigeria, go dey spend money, go to say, I think he adazo wa, adazo e, adazo e, ne adazo wa. Now check the people following Eruwala. Any reasonable human being dey follow Eruwala? No. Sack illiterates, thugs. Now they follow Eruwala. Can a well-educated human being follow that kind of lunatic wey call himself Eruwala? Just imagine person like Don Richie, Central boy for Europe. Waruda ni ojo yin. Era piko, ijo, odi Eruwala, era piko, era piko no. Bare, gume pi waniya, gume pi waniya. Era piko. Ere J boy. Yagbo J boy. E Monica tell you are a killer. Eruwala. E Monica tell you life don't know you are a killer. Who were in your head in where? Ni ma oni eta. Ozwa my monkey. Ozwa, am I monkey? Your own sister, Benin woman, wey come Europe. You think say house good for the woman? Now woman go come out say he wan come use Ikpekus, come to the household. Come use in private part, in pride as a woman. Come dey open up for decision to the hustle money. Now you go come out, come sit on the money. You see nothing dey happen because you know say the woman no get papa. He no get mama. We wan fight for her. Now, my people, this same Don Richie, all those native doctor wey dey Benin, wey this woman go swear, Don Richie go arrest all of them. Now Don Richie come even put them for Saboto, they go Lia market, go dey buy away kebi kebi, where they want to return the curse wey they lay on Don Richie. Those people have to sign, say they go return the curse before they go bail, then they go grant the bail for state CID. All is done by the influence of Erewala and Oluchi. The native doctor wey dem for go swear that swear, Don Richie, they arrest all of them, lock them up in CCRD in Zone 5. They have to sign undertaking say yes, they go return the corpse immediately. Whatever it go cost, Don Richie pay everything. He pay everything. Go pay, he carry dem go Onitsha market, go buy those things. Dem go return Don Richie corpse. It's obvious. You all don see am and don hear am. This one na wetin dem dey fear to talk. Una don see am and don hear am say Don Richie, that house belong to that woman. E just be like this phone now, I hold am for hand. I say this phone na my own. One person say na him own. Let's say, for example, me and my Oyibo woman. I say this phone na my own. My Oyibo woman say na him own. I say na my own. My Oyibo woman say na him own. Okay, my boss, okay, no problem. Since you say na your own, I go swear put. She go go where dem dey do juju. If this phone na Frank own, make it be well with Frank. But if no be Frank own and Frank say na him own, this juju kill am. If this phone na my own, it should be well with me. If e no be my own and I say na my own, this juju kill me. Na simple thing. Na 50-50. I go allow the juju make kill whosoever wey dey lie. Abi no be so? But Don Richie refused. The tribe make sure say dem return the corpse because he know say that house na that woman own. I go show una the house o. Everything dey intact. The house, the police that are involved, everything dey intact. You understand me now? All the juju, everything dey intact. I go do one. Na kwa akpe. Una carefully dey listen to the record. Anyone dey listen to the record, I go dey analyze am small small. Una see wetin our Benin, I dey open mouth dey talk am, Benin boys and Asian boys, Asian oye, Asian oye, Asian boys, dangerous Central boys. A Don Richie is an Asian man doing Central in Italy, Piacenza, frustrating Benin woman for Italy. Eruwala is a Benin man. These are the people wey dey sit, and the funniest part, they dey sit there for palace. Easy Mumu. Thank God say na you yourself don already call yourself name. You say your name na Easy Mumu. No me call you that name o. Ehen, na you call yourself that name. So you know what for. Oweke na any lucky. My name is Frank. Frankly speaking, my name is not Easy Mumu. So if you say Easy Mumu, whosoever bearing that name, that's your name. That's what name you decide to give yourself. You understand me? So you shall be Mumu forever. You understand me now? Oh, you know, let's go there. Let's start playing the audio so that the Easy Mumu will hear. Asoke Energy. I do my drink. Don, don, don poor. E Don Richie o. E Don Richie no be son. Don Richie, Don Richie. Hey me, hey me. Hey me, hey me o. Hey me Don Richie. Hey me Don Richie. Gugu ego soto. Hey me Don Richie o. Gugu ego soto ne. Ude gugu e Don Richie. Uhian yo ba mu e. Ude gugu e Don Richie. Uhian wa yo ba mu e. Uhian yo ba tu vin uhian egbu e yi. Don Richie no more. Don Richie, Don Richie, wípé ọwọ́ pẹ́yà bọ́ sẹ́wọ̀n dé. Ọ̀gá gba bí sẹ́nẹ̀ yẹ dù. Ìhẹ́n rí iná Don Richie. Ọ̀wé jọ̀sẹ̀ wé mọ̀mẹ́. Ìyá àtàwọn ọ̀hún wa rí. Yobi edo meze do. Eru wàhálà ní ọmọ. Eru wàhálà o. Eru wàhálà. Don Richie no wẹ́. Ọ̀gá gbèsè tó bẹ̀ wébo. Weneru wala na vega support. Undake na eni geno. Eba ni eni lage. Ọgba gbogbo ekin o. Ọgba wa bo ekin. Oji oji. E ọgba mu egbo bo. Don Richie na mo na do gbe centro wo Italy. We gbe centro nenia. Amagi mi go wa. E Don Richie o. Umi okwo igo. Oni ma be suwe. Una be mi o wa mi okoto. Umi o wa ne Don Richie eri wa gba teta o. Eri wa gba teta o. Eri wa gba teta. Don Richie na mo. Uwu gari okwo na. Uri o kari yo obo. Uwu gari okwo na. Dari wa tega be mugbo ga ma gi be mugbo. Aga no win na ni jelu. Egi ni ebe gi oma o. Dari wa tega tega mugbo. Ama gi be mugbo ni. Aga no win na ni ebe kati gi oma. Eri ye do ta. So fa o, ama de na sa o. Agi we ri nya sa gasa. Ama de na sa gi ye do. Agi we ri nya sa gasa. Don Richie, Don Richie o, ma de na sa. Don ri nya sa gasa o. Venu mana de na sa Don Richie. Ye nya sa gasa Don Richie. Venu mana nyi ne rio. Uyo bo weti dinu nya la ne. We yo bo weti dinu nya la ne Don Richie. Uyo bo weti dinu nya la ne. Ego paro na o ya gbana we. Ego paro na o ya gbana we. E Don Richie wu sori ye. E Don Richie wu sori ye. Iyo yo wo na Don Richie. Aso ya ga gbenu ene. Iyo yo wo na Don Richie o. Aso ya ga gbenu ene. Don Richie, Don Richie. Aso ya ga gbi yo yo wo nu e. Iyo yo wo e na o. E na wo kan yaku. Ene. Iyo yo wo no. E na wo kan yaku. Don Richie mi e wa yu e. Don Richie mi e wa yu e. Let's go there. Let's go there. I go dey block o. If I no dey block, but I go dey block. Yes, let's go there. Let's start playing audio. See am. This is, wait. Okolet, Njala. Okolet, pause. The car wey Don Richie say, wetin dem dey call them o? Say dem seize. Na im Don Richie dey use for Nigeria. See am. Na the car be this. This is Don Mumu, Don Poor, Centroma. Na see am. Wadere ya yedu. Ona imoto nìyẹn wey a custom seize am. See the car wey say custom seize, na im Don Richie dey use. Na dey see am clear. Imoto ni Don Richie wey custom seize na him. Wa down here. The house. Wait. Let me. Me I show una the house. You see the house. Nobody should call now. Nobody should call. I go just off internet. Nobody should call. I fit play audio. You see the house. Why worry you? A matter now, can a matter now. The whole world will come and swear for Don Richie. Eti yen we arrest of Obu. Me I gonna arrest ihe na gbo ya, the whole world can swear you won't. Don Richie. Yeah, it's a logo a matter now. The whole world, I will open my platform. Everybody will go dey call, go dey come dey swear for you. Every woman wey don dey sleep with man, they will come dey swear for you for my live video. Na me go do you that one. I go see how you go come take, how you take arrest everybody wey come swear for you. Or na me you wan come dey arrest. Or you come send am say make dem come kill me. You understand? The whole world go come on this my platform, come dey swear for you. As they dey swear for you, so they go dey swear for your generation. They go dey swear for any children wey go step their foot for that house, wey you go born for that house. I mean, go talk am. You understand me now? Why they worry? Why return no worry o? Why return them? We get to our own. We got return no worry now. Return go now. Return motor ni. We get to our zoo. We get to our fear kunle we. E Don Richie. You understand? When you wala boy, when you wala via assassin, no ya agbele ma. Uya agwale mamu hia, no riri gu egun. Kaka bo kwere ru wala pe boyo we, iba boy de no do fie kun le ru wala, beno na, iba bo no hia fie kun le ru wala. O hia yena, o hia yena, o hia yena, beno, ari, iriale kiri gberiku, ni wa ya tu go yi ni, wa ikebe ni wa ya tu go yi, beno ikebe ni guo ni, eri ba bo ni ya, ya ge kun le ru wa. Water. We gwana we, wa yo boy ya u, unwi kwo, unwi kwo, he wa hana mi go, wa ya ze gboga, wa ya zoga, unwi kwo, he wa hana zoga. Don Richie, shege, shege nation, shege nation. Wa shegwa, wa shegela ini. Denuwa. Ave gbe agia no ogo. Gbe agia na me gbe a. Okpe akoku. Ekwe mu wa. Wa do adan ihodio. Wa adan ihodio. Wa do adan ihevi no la jen unu eru wala. Eru wala. No ho ani ye no ko o ko ko kiyen na. Eru wala ko ko iju wala ko kiyen. Iju wala mu we ade webu. Iju wala o mu we ade webu. Iju wala e we ya zogodabu. We ya zogo webu. O se e no ye we si iju wala you die we. You wa go fight. You cannot live iju wala. You want to die. Ige abe human traffickers. Ibie kaya no waya waya kuwe ki iju wala no waya gbigbe aga webu. Full Amsterdam, Africa shop no Amsterdam ya fefe. Uno, I think I short. We can't count it. Denuwa. E mata na eh. O nyo. O sile mi nibula nya. Wa we de mo fe na here. Wa do bribe be na, bribe gbero wa, wa yu bribe wa ya no. E fe no wa fe, e fo ja, e fo sono. E fo se no wa fe. E fe sa gi no wa fe. No wa ya gbo ma kweku. E fe no wa ya gbo ma kweku wa gbe o. Ya de caterpillar ya Nigeria. Ya mu TV ni do a video na wo, o me yobo no yenu yedu. Uwu yobo ne ma, ugbele ma yo. You are helping Benin, you are killing the one in Europe. You are helping the one in Nigeria, you are killing the one in Europe. Is that help? That one a help? Uji go na musician ya asu anywhere. We are gbeli ko yele webo. Ena musician ni ho ho a, ni ma gi ayi. Ibi ere ya, ni ya lahin. Ko se ni ma gi ayi. Imu ni ya muna. We iri ko le musician ni ya tiyan we. O agbi ko yo. Uwa yu wa si fa, imata. Uwa yu wa si, ke no gwa, ke no go bu wa ya vike. Ke wa ya no ri ri vo vo. E wa ya no ri ri vo vo imata na. Uwe wa hia no wa hia. Ade wa yu we kanto. Afanu wa gbu wa, wa gbu wa de. Iri imata na kai. Ma bu wa no. Mi gwana we ni peace ya garo tedu. We nu gwana we, iri eto ni re we bu. Ni ya ga me joy, ni ya ga me peace. A o gba ne dorishi. Imata na. Tini ya ko du sun la, yodo na be. Jonathan gbe. Who is ya kpono? I swear man. Be. No. Kaposi ne. Ko ni wa so ni beginning. G. Wa ya tie. Wa ya ti si olukuri odafe widow. Wa do ti wa ya ignore ya yin yin ba na o ya mu won school. O ya mu won school. O bu mo school ne. Odafe widow wa ya tie re. No ga sare do fish. Another boy boy to Eruwala. Slave boy. See the kind of people in Eruwala violate guy, they are all central boys. Bird of the same feather flocks together. Lazy, stupid Benin men. Yeah. Look at them. Just imagine. I want to boy. Eruwala. Don Christian. Just imagine them. See all these men. These are all ex-corruptors. Agberu. They'll call you, call you sweet mouth, follow our women. Me, I go, yeah, but why, be hotel Nigeria. They know how. It was to what women, what do women to what one woman. I got tired of just what, not to you were not tired of you. Ini ka we na tired of you. I got what that we hold you, what that we hold. Doricho hina bona. Hello? Dorothy. Why, why? Dorothy, me ma gugire mata na la wo wo. Ọmọ case one is not known. Wa make I The man ka kwesi. Generator, generator. Ọmọ wa mi ta ye ta we o. Generator. You want no tani? The matter now, ọmọ bi yọma, ẹnẹ ni ó nọ ta sí ọta ẹnẹ. Ana wa bẹrẹ mi nọ ni tẹ na ta. Ọmọ wo nọ rọ, ọmọ wo bọ sí ẹ tó, awo wa nọ rí. Agwa iwa si etu ahụ ha na-ego, ọ rigo meme. Dame ọ. Mami eli ga yi tebe na. Edo me na ya ka me yo. So matter na wa ya yi gbe yo gbere. Ero wala gbona. So ya fe na ila be matter na ma people were the complainant. Go complain. Anu na be ta si na wa ye aje aje mana gwa so wa ri sisi adi ama gwa so wa ri Abuja. So kena kenu wa be je na me ya. Ọma na be ide okay we no heti. You also know another place na ya, but one thing ni ta me don reach no we me. Da wa ye ate mana wa ri Abuja, wa ri Abuja mana ji aji mana wa ri ere na. Because yen yi go de ni ya ni. Eri wala yi go ya da be police ya no, police ya no re do, station no re do, eri wala yi go do. He's so proud about police. No re do. But we bu ofen no we bu ofen equal money. That's the reason why Europe is 100% better than Africa. You cannot come to Europe and be bribing police. Everything here, they work with investigation. They will investigate you. It can take them 2 years to track you down. That's Europe for you. When somebody is talking, wa down here, wa down here, you do what I know. Wa down here, wa down here. Ebo, no go me bo when me ibe gugu ana ni ani me ya go we gun abe na ogi me e we ni ki. Ado gi egbe kira na baba ma ira oru ma ido teri kopa. Ọmọ na bo pe e ogo ma. Ọmọ na bo pe e ogo ma. Ni mo to ta mo ya ta mo ko ni ki authority is my message to you and you omo is also my message to you. Eto mo ta mo pa o. Eto ka we ma mo pe ana gwi ne. Na iro wa na ye we mo wa ko ese bi ana peti a mi o ye. Je we ni authority we na wa we we omo. E o do to na, e o do wa na yo we ese be yo. Yo ni je kere be ni o sa lo to ano. Eri e, o se ma ya fe. So, Abira me wa domo. We na ado ano na ta me mo bowo, me mo bowo. Okay, ọma, wa we ni egwa no wala. People, please carry on this matter. Go on. Let the move. Isuna. We na ka we kede me ri. Eso mo bori ba. Ya we ni bo e we ni yo yo ho e. Adu ka we onyena. Emi akun no emi amakun. Unda oyi me. Ọ̀rá tó wẹ́ ìyá dé Mercedes. Ọmọ náà yìí dé àbí gbọ́ wọn jọ. Èmi náà lè wẹ̀ yékẹ́kù. Between man and woman. Ṣùgbọ́n ọ̀wé mi náà fi èrè àhà. Tí mi bẹ́ẹ̀ ra, èmi náà nọ́tà tí ma ọ̀mágbó ẹ̀ náà fún. Na we dege na ya to wana o 2017. 14. 2014. Ina we diria to wana yi ona we sa play ro ime ite ano bana we off or along. Ono pa ma ke ono pa ma ke ne o ma ri won ye wa ni. Secondly, emi ta ni ati yi we no. Ai do ta gbra re na o e we. Ọmọ náà no keto na no o wa ke we direct ya abiricho ya negotiate. Ọmọ náà na o keto na no wa na o wo e abiricho e. Ah, but we dey. Sir? Hello? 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 Na di nya so matter o ye mo ga ro sin. O ye we 2014. Paul di for party. Na we di no ye. Is it along Sapele Road or off Sapele Road? Or where property ni? Off, you know, off, you know, off Sapele Road, you know. Again, na ya do Tony. Na ya do Tony, so mo yo kana ma yo wa. Ọmọ wẹ ẹ jọ wa. Ime ejo wa o. Okay. Ime ejo wa, ayo kpebe yo mo wa. Ẹ jọ wa ni a. Which means, ọmọ Richie, Oya do Tony. Oya do Tony. Ọmọ no ye ki na. That's what boy. Richie obi boy, Richie obi, obi ọ̀nà obi Tony ni yẹn. Yeah. Obi rẹ. Sir. Zebe, Eva, Ọ̀fẹ́, Mẹ́rin Kpolo ye. Ṣùgbọ́n, iye woman is 45. Awa. Gbọ́dọ̀ dẹ. Awa, ẹ sẹ́ o. Ló kó yíra. Ẹ bá sẹ́ o, ẹ bá sẹ́ 40 o, ẹ bá sẹ́ 30 something yìí. Girl, you come on. See na small girl. That's the generation I think mugu. Wọ́n lọ sùn. Ọmọ mata na. Where I think Lili oboye bo fe we owani. Huh? Ìgbàlejò wa ká nà ọ̀tá ni inú pé à. Ìgbọ́ ìwà kí sọ̀rọ̀. Ba ye, ba ye, ba. Wa, alright, wa, fana, I, oboye fe we owana. Ẹ ti ma gba si oboye ra owana. Ọgwụ rere nọ, ma ọ biri rẹ. Eni me gwalọ n'ihi, but ọ ga ebo ba. Eni ya ebo. Ara wọ́n ilẹ̀ wà kiri wọ. Ọ ga ve bọ ni, ọ ga ebo dema ta ya ve bọ ni. Kaka bọ. Ize gbe na. Àbí yẹn tó gẹ ya ve bọ a. Awa ye de oge ya fe bọ kaka bọ. Ye chief ya dọ pe. Wa la ọ. Wa ni yege me ni ya gun a. Ẹ ma kwe. Mo ni ta na ma kwe. Awo, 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 get not out of the domains. Awo. Wa la baba wa ti gun ẹ. Ẹ gun a, gun a, ọ get not out. Why did you go, you go back there? Ira me no ke, domo sa men. Ọmọ. Sir. Ọmọ. Sir. Ẹ̀rẹ̀ náà sẹ ẹ̀gùn à. Wẹ́ ẹ̀rẹ̀ náà nù tá mi mà rẹ̀ bẹ̀ náà ẹ̀rẹ̀ náà nù ká rẹ̀ tá dé kẹ́dọ̀ adé. Wẹ́ tó gbogbo ẹ̀, ọmọ tó tọ́ ni, but ìtọ́rí tó ọ̀dọ́ ìlú àdúgbò bí àlùkò yọ, àbí ẹ̀rù ká mi mọ̀ náà. Wọ́n ló ní kó yọ sí ẹ̀. Ní tẹ́ level, àwọn tẹ́ kí gbìrà nẹ, otherwise ní tẹ́ bọ̀ náà wọ̀ tọ́, àbí. Ẹ wọ, ẹ mọ̀ ká ẹ. Ẹ wọ̀ ká ẹ. Wẹ́ẹ́ tí kì í wá bẹ bọ́yọ̀ gbogbo ọdún bọ́ sí fídíò. Kàkà bọ́ bàbá. Gbogbo ọtí gbogbo ẹ̀yọ̀ bọ́. Kàkà bọ́. Sí fídíò. Kàkà bọ́. Okay, finish. Finish. Wa dọ́mọ̀ sà. Hello? Hello? Madam, hello? Ira mi wa dọ́mọ̀ sà, wa tọ́ wa pẹ́. Beni ka ta isi baba. Eje, question, ira mi get for me then no. Wepe ni ya fe bo. Oga igo mo bi ma ya to to ni. Oga igo mo bi ma ya pe foundation ni. Oga igo mo bi ma ya pe seven no se na. Wepe ni ya fe bo ni. With all due respect, me I know water. What lay foundation? Ọta me no we na. We ga tema, we ga tore, man. What lay foundation? Okay. Okay, Baba. Okay, Baba. We are now angry. Okay, Baba. We are angry. Sorry, sir. Doricho. Doricho. Now, we talk about the virgin abi foundation car well, no? Oh, Tony. That's not a virgin. 2012, the people were lazy. That's not my question. No, never. Never. Okay, what do we foundation car? Wadameyoka, Otoni, Boko ni mena doto, Obesoni, community chairman. Okay. Na doto. Era me ru wala kata ba we, omo ne bo pe ogo ma. Ahia ta de, de ma omo yo ma ya lele pe, ebi kedo sunu. She is being misled by that mama AIG. Only say, only my go far. Go turn it, we do work with foundation you are. The me do turn in 2012, he pari e wepo. Ina we the mama AIG, no pe foundation turn in. He say we go ne. He say we go ne. Ona we 1.5 million e ye lo. Ina convert go na ya de la nyoge, no ya ke store. Okay. Eba ne matter na de ne. No more be your man we uga atagu me problem with onu te a that ya ya gwe si me eba no kwe lare ya. Eba ne problem ni lare ya ne First Bank Estate. Wata ekere bata, ekere bata ri o wata ri o. The most wa very matter pa no do wa o na. Okay. Baba, ebi ro papa wa o wa. Wata ri o. Mo bi se go e boyo. Don't worry. Dorothy, Dorothy. Ege mana are la ni se. Ya ju wa ya feri. Uwe uwe ta ese ni ogwe. Eto ne esoni kene no wa ka kenu e. Problem na ya ro. Ade okuna, okuna ge. Eti na ma di aji no. That already we pa. Already do ma oto na. Ade oto na ye ye die. Ye ti 50 abi 100. We. Abi elu guys. Yes, so bad. With one application, one by two. With one approval, one by two, which automatically approve any, any mama AIT, approve any yare. Mama AIT now will relocate to me. Okay. You understand the moment? Mama AIT, mama AIT ya problem, that 2012. Okay. Then Sonny, na do ria approve age, ona do rie me. Ebe ni go where? Everything is with me. Ebe ni go where? Yes. Mama AIT, Mama AIT, ọmọ náà bọ́ pa ni Mama AIT ya gbè ní ọmọ òbí yóò wáyé tọ́. Ọmọ òbí yóò wáyé tọ́. Dorothy, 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 Damiyo. When we ebe, I said it change. Ebe ro na gele pere 2012, no carry anywhere. And Mama AIT now no be gwe mo fi kwasi. Ona I witness to that oro a. Yes, yes, you're a witness oro. We me beni. Yes, we know. Ebe ni ba ya ti di copy get the movie. Ekele beni ye baba. We ti ta be we woman ke no ye. Okay. Iwe always said, you know, nobody no can have access to that place. Inside the go there, we go. But I promise Eddie Murphy. I promise Eddie Murphy. I will forward those papers to him within 2 months. Okay. What do you need, bro? I will forward those papers to him within 2 months. So whatever they say, they tell them about. But me don't turn them before my own video, I can't be. Me gbe foundation you team me. Me boy me before my own video, I can't be. Ọtakpa ni mẹ ghi nọ na gu yo. Ẹmọ mi yọ ma gu my sister. Ute mo pa bono we uwu so we don ri. Uwọ na make a call. Uwọ na we otọ ni ẹgẹ nẹrọ. Ọni otọ nọ, ọni otọ nọ le eri ati ẹgẹ guest house ọgẹ ji baba. Bagabu. Guest house, ẹgẹ guest house. Abi hostel mi, hostel. Ọni otọ nọ be hostel ji. Ami ale no water o. Wu we gbe mama e aji. Wu na we na vie benu e wu ki avio gi mele we bo. E ma ta no abi o ge na. We ma gbe mama aji. E mama aji ma vie benu we ma gbe wu we ki avio be gi mele we bo. Oni na vie benu ya fe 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 na vie yu obo. Ehe. We worry. Ọmọ ya tẹ wọ pama. Ọmọ wa calm down, tẹ wọ pama wẹ. My sister, umaye eme egui. Ya baba wa. Chifo mede wa ya adam yo. Una ye e aji na we ma kan tu Dorothy ya as a godmother to Dorothy. Eyan introduce e ma me. E godmother le ga. Wọ́n náà wá sunu. Ẹmẹ ni atama wẹ na, iwe mẹ wẹ na atama wẹ. Iwe ke Dorothy, ina koko ha e wẹ mi wẹ kobi kobo wẹ ni. Wẹ mẹ na, wa take e fine. Wa take e fine. Well, listen, listen. Kami 1.7 wa rere ni, eh? AIG, mama AIG no go anywhere. I can't get this flat. Ye 1.7 re. Eh? Emi se no ra re ba de tu ki o tu ni alele transaction ni. Eme ni kama we na ko wa bege. So, eh? So the truth is, Adam, you wala o. Ẹ má tànà wá lọ, wá lọ ẹ. Mo fi Adam yọ mẹ́ o. Adam yọ mẹ́. Ẹ Dorothy tell me, so mi èyí gé nínú do ya za o ẹ, ọwọ́ ẹ náà bẹ wà lè ké ni, á náà bẹ yà pín pín ìwé kirikiri. Ina pín pín o. That is ọwọ́ ẹ, ọwọ́ ẹ omi mẹ́rin yà so ẹ gbìyọ ni. Ọwọ́ ẹ ní ìdó ké ni, á náà bẹ yà pín pín ìwé. Àkíyà pín pín ìwé, ẹ project nọ. Okay, baba, sabo kama mene we, nage ho e, nage ho e, o ne gbe. Beautiful. If you do, wa to wa pe. Wa we me ne nwe. A point, e me take with me, no matter who. You understand? Oh, wait, this is Eruwala speaking. Don Richie, Eruwala, Omede, Eddie Murphy, and Omobiyi. Five of them are on call together, deliberating on this issue. We get a point that Eruwala bring out for that point, for this audio, that when Don Richie now observe the attitude of this woman, Omo Yeme, you understand? Don Richie now decide to be duping this woman. He now decide to be duping this woman, frustrating this woman, deceiving this woman. According to Eruwala, with that Benin language, and then Eruwala tell do, I'm trying to bring it out in English for those people that are not understanding Benin clearly to understand what Eruwala Domezedo, what he just said from this audio. You see the plan. Now he's speaking on behalf of his godson, Don Richie. That when Don Richie now studied this woman called Omoyeme, which is his girlfriend, ex-girlfriend now, what he have to do is to find a way of snitching into her, eating her money, deceiving her, duping her of her own cash. Now, he also go further to say that how will you deceive, how will you dupe a woman by a project? Project, which is house building, building of house, building of hotels, building of, like, hostels. Those are what you can use to dupe ladies. Obi understand me now? You think, una think say na mugus na una dey follow dey talk, abi? Una know say, una no say that person dey wey go bring out the truth of this issue. You understand? Because why the Murphy type, why we been the Murphy, in the Murphy type, the Murphy to boy, the Murphy himself confused. He even leave there for call. The Murphy confused for this issue. You understand? But the truth is this, with what Eru Wala has said, he has opened to the whole world to know that Don Richie was duping this woman, frustrating this innocent woman, because this woman, she didn't go to school. She didn't know her left from her right. She think she has found love from Don Richie. No, not that she has found lust. She has found frustration. She has found humiliation. She has found insult upon injury. He doesn't know that the man that was in his life was a wolf in human heart, human form. He was a lion in human form, trying to eat up this woman. They talk more, yeah, me now, more, what it cost. So, dey Nigeria. E don share boy for them. All assassinate when because of that property. Una dey see wetin our men dey do to our women. Una dey see wetin our men dey do. Una dey listen to the audio. Play the audio. Come, oh God, una go weak. Adam, Abi, yẹn na iwere gbe iwe gbe continue. When I hear kwe mata ya alele gbe here. Innocent woman. Here when it ni make sure when yẹn dey aware. Una see innocent woman. Abi, okay. Tell me how this kind woman go take love man again. Tell me how this woman go take open up for man again. The rich use with man deceive this woman. Make we dey use, make we dey tell ourselves truth. Make we not hide anything for each other. And this woman believe because she feel say she found love. Don Richie know what he was doing. Drilling this woman like say na clothes oil for all the money wey she get. Even to the extent, kill this woman documents. Make sure that this woman no go fit enter Nigeria. No be who go for Nigeria go know say dem get house for Nigeria. Now see the life. Now see wetin our central men dey do to our women. Yẹn na ido ona is a right thing where yẹn na ido arbitrate the men. Even we no be mo, we no be motemele, we no go me we visa ni ya motemele. Igo ni ona we ya, ona, igo ni ona ario e visa ma we u. Ebi no gba we ni fi. Ebe ni ata bi mu igo ne na wore Nigeria, the same man ni me mu 32,000 euro na. Ni me mu igo na we no ya we business. The same year ni me mu igo ne, ona ye ni me no ma ya fe for one night. E kesi ni reto. Is a rightful thing, no ma wo bi ere re oni. Abi, awa ta ni wa ta mi me na. Oh. Mami, mami, me no gi te ma ta na ro na, ya tu we ki me ke wa ta na. Ah, baba, i me be so le me be Latin, ah. I me be ye be so Latin, ah, baba. E ma ta we wa ta, e ma ta ta, baba. We le ma ta ta ma we na. God bless you. Hello. Hello. Hello, Don Richie. So, oye na. Epa dami on epa la egwi, epa la egwi o. La egwi, la egwi with all due respect. Omo mi ye. Omo mi ye. Otana no. Wese. Uga are Jemi, utieme wi mi ame no, adu ma tieme wi mi ame no, eh. Oni e mata no. Hello? Na. Omo, omo. Oni e mata no roto. Because ekenugwe anata weri mwe mi ame riga, eri na mwe mi ame riga, eri na agwia. Ekenugwe ana do ta wera bishiri na hina. Oni ota no roto, e yota ni yagwe mata na. Oga ho we ya ta le ni tinu awa ta le, we wa ta le ni ka bi ke me ta wo da o me. Because u ga ta wo da o me, no ru e gbe de to wu e. Ehe. Ota no we, u kun ni e. Ogun aka ẹ̀sìn, ọmọ mi yóò wà fún wa. Me ma ka gota ẹ̀sìn, ina we jo, ina we jo, o ka ma, ina we jo, o ka ma, we we, gewi na bi pia na wu. E ina call we na no water we, e ma ta no, ina na we, gewi no wa ka ma me. Una wu me ne, o ge we pa me na, ere ya dere. See, let us be frank to ourselves. Oh. And you understand? Forget maybe many for our women. Social media don't make una wise. This woman not be any mugu. If you will never jam arm robber, you no go know how the thing dey rob. If you never jam 419, you no go know how the thing dey play their games. Pray make you not jam arm robber or pray make you not jam 419. Now then you go know say you will feel say you smart, and then you go know say people dey wey smart pass you. You understand? This woman just jam, he enter one chance. When he jam Don Richie, now one chance now he enter. But she feel say she dey in love. No, no, say na one chance now he enter. It just like as I dey now, you dey with woman. You tell the woman say you wan help am plan. And this kind of people go dey give you evidence, go dey give you proof of goodness wey dem dey do for your life. This kind of people like Don Richie, if they wan enter you, na dem go first help you. Dem go first shock you with wetin you feel say you no, you feel say nobody go fit do for you. Dem go first do am for you. Dem go first shock you. Dem go win your heart. Dem go win your heart. Boom. You go come believe on them. Say, man, they too much. From there, they go dey suck your blood. They go dey drill you. You no go even know. You no go even reason am. You go say, ah, person wey fit do this thing for me. Person wey fit do this thing for me. When you reason money, they go dey drill you. They go now be this Don Richie. This Don Poor. No be Don Richie. No so go. No so go. Go work wala. Ibuwadi. You don't know what you know. Agiyan, 419 people. 419 people. Imatana, Imatana, Imata de Riva. Imata ro. Wala, please, we got the national way on Ohiapunyina. Di Ohiapunyina, because the matter na me beg me ya ne. But Ohana Romo ye egbe paloi. Idi ko ya je. Idi ko ya je. Baba mana we mi, ọma na we mi, ihe ti ọma na we mi, we mi ya fefe no talo. Oge ya no talo. Ihe we ti wa to ta ni wa ge. Exactly. Because me awe mi, because di mo fi ye mi, di mo fi ye mi, me ma so ge a come down ni me be ya na. Ta he aka wo okwo do hi, okwo nu do hi, okwo no so ya go to hi. But the yellow. Ni we ru ba ya ta mi me. No, the yellow. Oh, no, no, say wetin this woman talk so na big point, big fact. Na this woman talk so. Big fact. Awo kpia no do mu igho ju wo no be gbe. Bakare gbo. We na do mi, we na do to, we na do so abo wa. Me no bi we ma e. We ma wa ti mata ni de, i bo we no ke. Wa ha mi ne ru wala ta. Na ka no ta ni si be fa. Wa da ni ru wala ta. Ru wala go ma yo pa no, especially no make you are very, very wrong. Very, very wrong. Uwe du we na ga o wi je, eru wala uwe du we na ga o wi je, omo o wi je. Eh? Okpia no mu igho yin ohun. No mu igho yin omo wi ohun le gbu we. Omo wi ye ke ya do to ya fun abo, ma na ka mu gbe na. Okpia na we gbe na. U bon we no kian. Okay. U da ke nu come ke pa. We le we le we me nwa, bros. You don't get sense o. U wa ki no nwa kwa. Wa no nwa no ga re wa. U me nwa. U come gbe, bros, for making that statement. You are too dull in appearance. Oh, no, oh, even the Bible said, "Man shall leave the father and the mother and cleave with the wife." The way the woman is going to cleave with the husband, the man is going to cleave with the wife. They will live their own life as another family. If you not come on a warning, it have nothing to do with you. The husband is the father, he is the mother, he is everything to her. If you marry a responsible man, ọtun ghi bo wa o, ọ di moto, ọ ma concern we ne. E hien do, ọtun hien ti aro wo do a tell emi no, no sunu ge wa ge o emi ni ewu, ge o do a tell ma we, it's not done. Ọtun wa be mansion. It should be between she and her husband. Eru wala ume nwa. Ume nwa gene. For making that statement, you know where u come be cause of hey, when u he nyata, u he nyunu oto ha, o ma e kero de, de le lion no, de trailer no, o nya wa wa ka de no nyunu to po, o de we poko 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 poko. Eru wa ye ume nwa. Money miss road. Money miss road. Now you be. Don baby. Don baby. E wa hun. A o gbon wa to ri shi mata na. Won ta. Wa we Don Richie, awo gbanu wa. Uga we nu trust me, u yi ne wu. Mo tama we. Uga ri obo yo na ri zine. Aye ya we, u ba mo lo tio ba. Ugu gbe ta ko kere yo we. Abi wa bola wa gbe. Wa ya gbe ki edu. Awo kere ya. Ndege ya kon he ni. Okwo no, na do mu go yin we bo e. Nda no na tun, o hin bu ka do, o ka do ifo mi we de. Mugus. Ya we mugus, uwe, yes, sir. Iye we ayoko mo we wo ko kon me, you understand? Be no yi de ne. Wa ja ye ma wo. Okay, Baba. But ma wo me de move in the next 5 minutes was the matter na me a ku e. Me a make it. Very simple. Very simple. Eddie. Eddie Murphy gba tebe. Egbe ewe Eddie Murphy. Eddie Murphy. Chief Omede. Eddie Murphy, whatever. Agi ya vebo na wena ya so, no ya arrest him, ya vebo. I dey see am. Na ni tell you now. Waiva, waiva, wamaria, wamaria be. Waiva, adame o, weta ma wena ta. Waiva, wamaria be. Wamaria be, wamaria be. Good. Ire, no iru we magbera we. De to mo do lati abo. Ni matana ya pe zero. Oho no ri e 20 million o. Ori 100 million o ko wa o. Wa no pa bo no pa no, wa no pa bo no pa no. Mo bo no mo la ja wo. No mo mo la ja wo. So ji ma. Ile me na na. Na la o ma ba me. Me. Ori wala. Iba chief. My, my chief, my boy, na. Ni my do ya sa ni e pa. Ni my ya we, e na wa ka upa. Ba o, na e na wa ka upa. Baba o. So, Don Richie, dawe o, dawe o ne. Don Richie, wetu bugwe mi guri ugwe gi. Uri owe, we ya owe we. Salomon na jami mi down. Ona we a bi jwe no ku. Wa we, wa we, wa we so we lele. Brother, sister, we, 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 we. De to mo we de yo. We a, we a je we nyana. Ma o, so my ha, my ha, ma mu jani ma boye na nuwa. Na la mi we ofure do aro. I will be me no talo la dia. I will tell my yo gwa. Ma mi ma ya boye na. No na su tu wa ba. Go go do agu. Baba o, baba. Yeah. Baba, la wo wo. Ya, ya ne. Ya, yeah, epa, daddy, epa, eru wala orela. Orela, orela. Okay, domo sa. Re baba. Baba. Gbe o, me na ni hia ino na o. Kosani e mi no kosani. Esther Bebe, e Monica, e iga no. Gbe o. Bi me we ne, ni na mu mata ge Monica, ina wo ke na we. Since, pa, no wa we no, ibe mi e be ne, be no be ya te me we, ma be be bi ye ke na wo ke na we. I o ni gwale e pa, ni te me na ma e. No, i gwa yo, so that the matter na get la jabe, the social media. So, Esther me, pa we, o te me, Esther me, Iya na re la keke Monica. E pa, otime, otime, otime me. Okwo. Oni na ti me, because no ni ka mi me. Adego oge no. Adego oge no, ogo ti me ta, me ikolo ti me. O ikole baba no no gun ayo. We ye igwe, gwe gwan sa. Ona we. Okay. Ore ode to gu we gba bi we e we ta mi Monica, Monica na ha mi yen. E na ha ma me we we ta we. Monica ma be gwan na one day, ma be Monica be gwan till today. Baba bi me te mo, baba we mu jane, we mu jane. De oge no mi artist me de si mo gi pa wo oge o. De wa no gi ta o ehe. So oge we ya ya tie we we a. Ge no sunu, ge no isunu. Owo na we a. Won ya ti ka wo ma e fia pa be matter na. But according to me ne rishi kama we, rishi na kama we we. Ige but mo doctor ni. Ige me gi dere no to. Ige ohama we wi mo dere no to. Ige but me gi dere no to. Me ma gi ya ti gi boy. Me ma gi ya ti gi boy. E ye ne do a boy hia. Sa. Oge ma se gbe na gun afọ egbo ya ba me be da son. Oge ba ma ba me be da son, ba me be da van. Okay, baba. Edi Mufi. Mẹtẹ̀dàmí ọ, ọmọ, wọn bá wò tún náà kì máa wẹ̀, máa bọ́ tọrọ pa máa gbágun wa. Okay, baba. Yà á lẹ́mọ̀ pàmìà, ọ̀ká mọ́ bá yà á yà sọ sẹ́yẹ̀ mẹ́ náà. Okay, baba. Ọ̀ká mọ́ bá bá náà bọ̀ wá rọ̀ náà tiẹ̀ chief nà bọ́rẹ́. Because à á fẹ́ láti ṣe é, ẹnu bọ́rẹ́ náà, ọ̀sẹ̀ lẹ́nu ìtì ìmọ̀ bẹ́ẹ̀ wá ẹ̀rọ bùkà ẹ̀ náà dùn wú. Bàbá yìí, ẹ̀ bẹ̀ fi dọ̀ pa. Omi jẹ́ mẹ́, ẹbí wọ́n fi wọ́n mi jẹ́ mẹ́ náà ti bribe lórí ọ̀la dùn, àwọn náà wà gbọ̀ mẹ́ kàkà bọ́. Ẹdi Mufi. Wọ́n mi jẹ́ mẹ́ bribe. The bribe lórí party wẹ́ ní kí á dé party wẹ́. Hello? La omi jẹ́ mẹ́ ni náà rẹ̀ Nigeria, mana gbaji ko chief Enobore. Mani ji ko chief Enobore, ikwa vanga no. Me mae ko ko para re ba ko ni onye no godmother wu we no mo na. Adam e me ni tama we na ya drop no ya investigate. Okay, baba. After like 1 week or 2 weeks, iku ni le pele. Me ge, e ma na na te Enobore na ma do tie me. We ru wala we. E bo e paro ni a te Don Richie. No le le me a die, e bo ni. O ko paro, o ko ni o si e me no. O wo fi obi yen go, ni a, o mo bi yen go, o mo e da e sọ̀rọ̀. Ina we e o, ona gi e, o se kina we e won we gi no, we ye me. Ivbi Ẹdo, wa tọ wa gbe. Wa dan ero wala o. Ero wala gun aban. Akẹ́ mi wọ́n the next audio, the next audio now. Ọkpa kama ẹ pè fún báwọn. Akẹ́ mi wọ́n the next one now. Before audio ni end, ma ero wala said one word. Ogbe pa na ti Nabore, Chief Nabore Noregua, a chief, you know. You understand? During the burial, after the burial, I wanted to call away or with or one of the of Una dey get the facts. Una dey listen o. This one no be we wey dey the Europe dey talk this one now. Na one chief for Nigeria dey call Iruwala. They report Iruwala say somebody wey see Iruwala for the party when the Don Richie follow Iruwala come the party. Say that guy play am, him pikin, one of him own goddaughter for wey dey jam money. Promise am say go marry am, no marry am, collect all him money and him house. They report to Iruwala now. Na Iruwala dey talk for that audio so. So that to say this thing no be new thing. No be say this woman now dey lay allegation against Don Richie. So, and people, I want ask one question. Between me and all of us wey dey listen for the whole world now, we know say Don Richie dey try, we dey see oppression for this is from this matter wey dey ground. So we dey see say because this girl, e no get person for Nigeria, e no get papa, e no get mama, wey wan stand for her. We dey see oppression from Eruwala and Don Mumu, Don Poor, Don Zuo, Don Akpiko. Because of where we dey see oppression from them towards this girl. Now, We ma, we wo wa ni ogwe no, don mumu, don poor. When I tell my India, you know, you boy, I say, anyway. Look here, do the needful. We will joke, you know. Here, Eddie Murphy. No, what you cough, all this kind of nyama nyama cough. You don't conference me with all this kind of lunatic people, people that don't have wisdom. Can you just imagine? Wow, imagine after all this conversation, all this call, all this time, many, many talk, there was no justice, no proper justice. So what's the need of all this talk, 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 talk? Still, we are still on the matter. After all this talk, talk, conference, talk, talk, we are still on this same issue of oppression and depression and frustration inside the matter for social media. Or see, people like this cannot bring issue to me. Imamia Woye. You understand? A matter is a very simple way. Awa awo dia mo kia mai. You understand? Aye, aye, awa, awa. Òun bá mú wọn náà yẹn. You understand? Osaru does ya ba ma ori pa kan na mo I mo anybody. As far as a human being get flesh like me, I don't fear you. You dey feel me so? Wa me go ore po we don. To hell with you and your stupid money. Iri gbe aga nu mie, nu ya nu mie nu ya, nu ya be kata, de caterpillar de e ganya ganya vye vye do we ya ya do wa. O tu wa wo bo ni vye do wa na sun kun gu be de wo wa. De ni ka wa na gba go boye. Eri kemi ya nu wa ya o te do ni. No ma kuya, no ma kodia. I don't come for now. Especially election of the now. I'm a frustrated man. Wey wan come dey contest election for Benin. I dey come for now. Go open and pass. Make the whole world for hear. Ani pe ani gbi ko yo no we no contest election for Nigeria. E dey near o. Ọmọ we ni Stanley Belele. Stanley Belele. Stanley Belele. Stanley Belele. Wa Belele. You dey know eh? Ogo ni wa ebe de konakpa. A taxi driver no de Canada. Ogo ere konakpa o dey. O dey wele wele. You understand? That one. Na me go do campaign for you, bros. A campaign ogo mo hian we. Ya wa we campaign we ta. Stanley Belele. You hian we campaign we. Wa do campaign we do. Wow, hold on. No just worry. You no need to pay anybody. You don't need to do rally. Na me go do rally for you. I go do campaign for you. You understand? For your frustration, you ya ni kwe go we bo. You understand? Wa zegbe idinuwa. You see people like una wey dey get mad. Wa not to deceive women. Deceive women finish. All those human traffickers. Wa ra vie mo lai we bo. Vie mo lai we bo. Ni wa gbe lu wa gbe le wa. Go ma ti vi ore wa gbe go wa gbe yes wa gbe ekpo. Otutu wa ya ki. Otutu ewe selele yi o. Oh God. Oh. No be understand better. It go too sweet oh, this saga of this month. This month, April, is not an April fool. It's an April something. Obi understand me now. Let's go there. All of una. Yo, all the egbe o. If you no need it, Stanley Belele no run anywhere. Only one konakpa. Only oh. Ìyá ẹgbẹ́ ni. Bàbá ẹgbẹ́ dé. Ẹgbẹ́ o. Yes. Okay, good. My people, una no vex. So if you no understand this call, this audio, I go dey explain am. This audio wey una dey hear so, na Don Richie, Don Akpiko. You understand? Don Paul. Ehima, we na Ehima, Ehime. Ehime, wey dey call himself Don Richie. Na him dey call person wey buy land for him hand. Una listen to conspiracy. Una dey listen o. I know say people wey dey watch una get sense. Una dey listen. Wa down here. Yes. Okay. Yes or no? My people, I greet una. Now see this question and answer, yes or no. Don Richie, you too small, you no get sense. Na only women you go fit use all this kind talk to deceive. No be wise man wey get sense. As I dey so, I run community fight for many years for Nigeria before I enter Europe. I go fit tell you wetin and wetin happen on daily basis each time wey matter dey for community. If I tell you say so so land like this, wey so so boundary, wey dey so so person house, you understand, London man house, so so place for Igbebu your community. If you no soon, when I ya no to he, and I do where I feel turn 20 years to come. If you come for like this, people that dey sleep. As soon as you don mention, say, men no go what to a community. What soon the community? I go narrate everything without one thing no go remove. And our community man, any community person wey dey do community things, each of the joints, each of the sites where you sell, where issue dey, na there your big heart dey always sit down put. Issue any land where you sell, where problem come dey that land. One dey listen, na person wey sell land for Don Richie, na dey talk. So where Don Richie dey question, wey that one no even know wetin he wan talk for mouth. Na him come even dey talk. If a lot of areas no, anyway, you know, yes or no, or na yes. Person wey be say he sell land for you, na him go tell you wetin sup, wetin make dem even transfer you go another community, wetin make dem even transfer you go cut land for you for inside, how much you come add join am for community. And when people talk, you know where, we talk, you know where, na 500,000. But right now, but you bought honey, I don't know, like 3 million, or the filling station yo, or I don't know, for like 4 million, or the hotel you buy. A community dey kill Tony. I hear no way, I don't want to win and hear okay, but I worry. My half no way be hobby. Oto we dey any 500 we are do. I don't know this time around we 5 million. I hear ne we might develop we see ya wani. A community guy hear Tony no way. Then the person go transfer where the war. Like so I move we so say maybe 50 by 100 we there do 100 by, I do 100 by 100 we. I don't know if buy. Ni nwa ya ri Udo ri kiri ba motor we do hobby. Even though na 20 years to come, person wey involve for that issue, wa tie before me na bagan, he go tell you how everything is up. He go narrate everything to you. We call it before now, we feel wetin we smart to take deceive the people wey dey follow you, dey talk on group call. When you know say, Don Richie. 419 who I learn. Who I learn. 419 who I learn. The same attitude with Omozuo Nore Frankfurt, Isi Oluku, that thing we do. Okay, we say my brother, who you got me? Chief. By the Mofi River. Pastor Sonny. Yeah, my brother. Also, you know what? I took go like myself. Oh. As all these useless people try to drag me to their cage, drag me to their. Imakwe, where wa I don't have friends. I'm alone, one man standing. Wa Onyisi, I praise you. Wa Anyiko, I give you woto woto. Straight ahead. We are the Guya say that you cannot speak the truth. Who said it? Because you relax, relax. The same thing they do, they don't do to Eddie Murphy now. The same thing I tell you, Eddie Murphy. You know, say, yeah. Even on behalf of Eddie Murphy, they go press 500K, half a million, put for your account, pa. Marimi, we account, we are D, we are relax. Me, Eddie Murphy for chill, betray them. And they don't know, say, as the king of media, I have stand here to say, say no to bribing. Say no to bribing, say no to adulterous woman in Europe. Anybody wey chop bribe, if this matter leak last, last, and you go saga. Epa know the truth, na make Epa leak this thing come out. You say Epa don leak and come out, he can't leak last time, we can't hear say Epa chop 500. We for the discuss why Eddie Murphy today. Because Eddie Murphy don, Eddie Murphy don wise, don say, all these men dey use the Eddie Murphy head all these years, decades of years. Ihe a lụrụ Eddie Murphy. Eddie Murphy of man wey ihe na onye ọma gụnya bekee do. Ihe ọrịa do, especially ere wala ere dorochi na. Ihe ọrịa do, ihe ọkere ya na ọrụ tedo numa gutedo dị. Eddie Murphy as a smart guy. Ihe ọrịa account we, woman na ya kere ya bi. Simple. Na guy, ya adekpe simiti iwa we. Ya adekpe simiti. Yes, sir. Epa is a smart guy. Yes, oh. That one wey Epa do so, 100% I also support Epa, Epa actually for you for that one. Eh? You just collect the money, better style. That's what they do. Why collect the money, you go put am for their body, woto, woto. You put am for their body, wutu, wutu, make dem know say yes. Say no to bribery. Say no to central. Central must stop. Igbiaga no go must stop. We must stop to dey frustrate our women for Europe. Hello. Hello. Wa talk well. Good evening, good afternoon. We dey hear you.